Kardom Karbi Anglong, pini do ke alo, non chethan klong a-singer, alangli men ke Thare Chingbai Tisso, alangliphan akimi cheparjan a-video, mate lun kanarjan ilitum lang-ik longpo. Durmi Aru-e. RDM Studio Official pen kebonta pada lun kanarjan. To tangte pini ke labangso lun kanarjan aputhak le full detail lang-ik sinang. To tangte a-video le start lonang. Labangso lun kanarjan along cheparjan abangpi lake arji kemenei actress alangli men ke Sami Rupali Chakma. Alangliphan ilitum labangso lun kanarjan along alang cheparjan theklongji. Alangli ke labangso lun kanarjan si kechengsi ilitum Karbi lun kanarjan along nangcheparjan dun-ik a-video iklo. Lapen labangso lun kanarjan along cheparjan abangphu lake non chethan klong a-singer mate cheparjan abangphu alangli men ke Chingbai Tisso. Durmi Aru-e labangso alunjir aphan kelun-ik abangphu men ke lalo Chingbai Tisso. Labangso lun kanarjan along arji keme dun abangpi men ke lalo Birti Hansepi. Labangso lun kanarjan mate video along abangphan mohot kenep dun atum ke lahai kenlo RDMS Studio. Lapen labangso lun kanarjan along drone anatthu ke-ardun abangphu men ke lalo Rakesh Killing. Nangtum labangso lun kanarjan mate video album nangtum lang-ikji pulote Official RDMS Studio YouTube channel alongsi nangtum lang-ik longpo.